Cyfarfodydd strwythuredig yw ein sesiynau coffi cyflym, ond heb agenda. Maen nhw'n gyfle i siarad am bynciau yr holl chi i drafod ac i bawb ddysgu rhywbeth newydd. Maen nhw'n rhan o Campws Digidol, rhaglen rhad ac am ddim hyfforddiant digidol CDPS, i bobl mewn sefydliadau sy'n darparu gwasanaethau cyhoeddus wedi i datganoli i Gymru. Maen nhw'n 50 munud o hyd gyda fformat syml iawn. Mae hyn yn fwriadol. Y bwriad yw defnyddio'r strwythur lleiaf angenrheidiol ar gyfer sesiwn glir ac chynhyrchiol. Dim mwy, dim llai. Y peth cyntaf rydyn ni'n ei wneud yw gwahodd pobl i ymuno a'n bwrdd gwyn coffi cyflym digidol, mwyn i ni allu dechrau casglu'r pynciau yr hoffai pobl eu trafod yn ystod yr wythnos honno. Nesaf, rydyn ni'n ei boblogi. Mae pobl yn gafael yn eu post-its rhithiol ac yn dechrau ychwanegu'r pynciau hoffent sgwrsio. Gall y rhain fod beth bynnag y mae pobl eisiau eu trafod, na'n dilyn thema benodol. Ar hyn o bryd, rydym eisiau annog cymaint o bynciau unigryw i sgwrsio ac y gallwn. Pan ddaw'r amser i ben, rydyn ni'n pleidleisio. Mae pob un sy'n cymryd rhan yn cael pleidleisio ar y pwnc y mae ganddyn nhw ddiddordeb yno. Yna, rydyn ni'n cyfriffo'r dotiau rhithiol ac yn rhestru'r rhain yn nhrefn blaenoriaeth. Y pŵer yma yw bod gennych restr o bynciau y mae gan bawb diddordeb ynddyn nhw, sy'n ei hysgogi i drafod. Rydyn ni'n rhoi amser wrth ochr pob pwnc a'i symud i golofn wedi gorffen trafod unwaith i'r sgwrs dod i ben. Ar y diwedd, byddwn yn gofyn i bobl restriau prif bwyntiau a sicrhau ein bod ni'n dal yr holl dasgau perthnasol yn ystod y drafodaeth. Mae wir mor syml â hynny, ac yn hwyl.